Dhormo dik diya, party diya divided, script no twi divided, joto twi tongo. Tabuk ei je chini mukhyamantri je sai tongkha, mane, Roman script kuno motwi rw maya, abo wngkha hwnkhe abo ain kwrwi, Eighth Schedule o phaiya, bono sabo saka. Bo Songbidan ni 343 theke 45, 46 pori gwnwi khe bo. Kuno ain kwrwi. Boro tongba, boro swijak tongba, je omo Roman script no nana hang khlai, je Eighth Schedule no ronani bada tongwi boro saba, who told him? Songbidan bo jaga tong. Abo bo othoba commission wngkha, oro jaga commission wngkha, ain wngnani kok, ain o kuno jaga kwrwi, ang joto consult khai naikha. Abo borok oro kaisa swijak tongo. 343 ni sub clause 1 o khe Bharat borso ni official language wngkha Hindi. O Hindi Devanagari okhor bai wngnai. Aswk swijak tongo. Tei Hindi si Devanagari bai okhor wngnai swijak kwrwi. Oro tei onno regional bhasha to Devanagari bai wngnai swijak kwrwi. Borok ta Devanagari okhor bai, Devanagari koijon bisi 99%. 99% chini tribal rok Devanagari okhor bai pore maya. Ang English pore maya. Sanskrit ba Hindi jeta simani okhor ta siniya. Chini borok Bangla busigo, Ingraji busigo. Bangla busigo, ekta somoy to Ingraji kom wngwi no Bangla busigo hoyto tabuk ei din to nai tabuk. Ar o somoy Bangla ni ebong jokhon hoyto 40, 45 bochor age khub obo tongmani, tabuk o situation kwrwi kha tabuk. Tabuk sikha dikha barai thangkha, tabuk to Roman script bai wngna hwnkhe tabuk kuno bada wngnani karon kwrwi. Abo o jaga tabuk government se bai bada wngwi tongkha. Abo script ronani khomota central government ni daityo ya, omo state government si. Takhurok bukhurok. Hingke joto yama khoroknai. Hambai. Thank you. Very, very thank you. Tongo do. Land to baire ni borok phainai to, borok to land kwrwi, borok to land ma sinai. Chini je abo bo. Chwng to emnitei onek karone sala hangkhlai to onek rokom phainai. Kintu chwng jokhon 1949 o chwng je merger agreement khaiphuru, aphuru no land ni bapare chini romni chini no romya. Even Maharaj srok ni je merger agreement phuru borok jodi, karon chini borok to sudu raja ya, chwng joto ya, chwng to je kono bhabe chwng ain ni khelao no thwi thango. Ebong ang sanai, even chini je aphuru je Kanchan Prabha Devi bono je guide khainai rok, borok thik moto khailiya, karon Tripura was so important international area bo. Even Sikkim pore jokhon phai Bharat bai jug wngkha, Kashmir bai accession wngkha, borok kotoguli special category power borok nakha. Kintu Tripura rajyo o, i Tripura rajyo o chwng kuno special category chini Tripura rajyo no kwrwi. Ebong ei je Maharaj je agreement o je abo private property hisabe prai 1200 kani jaga boni Malanchi Nibas, Rajbari, Nirmahal ityadi sara phano teibo je oro je jaga tongmani, oro bisingo 1200 kani jaga private property hisabe Maharaj narwkha. Abo even last o Bangladesh juddho somoy porjonto o je obo chini je Malanchi Nibas ni poschim digi rok je tongmani, abo army rok, akorok je tongmani, oro lichu bagan rok army rok tongmani, borok no agio borok rent rwo, army rok Maharaj no rent rwo. Kintu oi ain je 74 by amendment effective, effect khaijakha 71 theke, 74 TLR, LR amendment khaioi. Chini ceiling surplus land. Obo khai Maharaja borok agreement no jodi borok special category khe khaikha, je kono ain phano khaioi, chini je private property ni je ain, obono dongso khaimaya, erokom jodi ain khaina hangkhlai, kintu ei je chini je TLR, LR 1960 o sing le, omo to 49 o si obo merger agreement wngo. Aphuru bo je swijak tong hangkhlai, je Maharaja as a special citizen, boni ordinary citizen ya, boni kono property, private property no by law, boni disadvantage position o tlang bono Jekunu ain bai ceiling law akorok khai namaya hinwi jodi swijak tongna hwnkhai, ceiling law kuno somoi Maharaja ni khetre apply wngna khamu. Omo to TLR 1960 o ain thangkha, ebong 74 o Sukumar Sengupta jokhon Prime Chief Minister tongphuru, bo 71 theke khaiwi oro jaga o obo khaikha. Duita jinis khaikha aphuru. Agio chini je 60 ni theke no chini je tribal ni jaga no 187 o tribal ni jaga no wanjwi paimaya permission chara, collector permission chara. Hingke boni pore, jara boni pore 60 ni pore phai je painai rok phirok rwna nango. Beaini hostantorito jomi abono khai rwkha abo se 1169. 60 ni theke 9 bosor pisok rwkha abo. Oi CAA hai khe 43 bosor pisokmani hai khe oro bo haino 9 bosor pisok kha. Ebong oi je 74 ain khaiwi 71 ni obo theke, 24 January, 24 January 1971 theke ceiling surplus land TLR LR chalu khai rwkha, je karone Maharaja ni je oro je jaga tongma rok jotto ceiling surplus land DM ni netritwe, karon DM is the authority. 1964. Tamo khaikha, waisa waithung, aste, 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 oro ceiling, karon chini ceiling surplus land tamo ba, je kono ekjon borok, jodi family tongna khe, panch jon ni besi jodi member wngna khlai, bo bwswk jora narwk manai, mane, 2 standard hectare, 2 standard hectare. Aswk 2 standard hectare mane, oro jaga o jodi somotol hwnkhe 13 kani, hwnkhe obo hwnkhe mane hill area o 39 kani. Oro TLR LR swijak tongo, somotolo jodi nwng 1 kani ma khe abo pahar wngkhlai abo tin gun narwk manai. Hingkhe ceiling law khe pahar tongnai rok khe 39 kani, somotolo hwnkhe 13 kani. Hai wngwi thangwi naina ba joto ni area tongmani abo rok oro thung pore ceiling surplus wng sok khas land wng thangkha. Khas land wng thangkha. Ake se borok deprive wngo. Ain ni karone obo onek fight wngkha. Ang joto saimano karon I was part of all mane fight, all legal fight. Ang nukjak. Ei bai bai wng thangkha. Karon Supreme Court bo thangkha. Supreme Court sakha na, omo jodi kono rokom particular kono oro jodi kono rokom bo rojaya, chini onek rokom jokhon ain khai le, kormochari rokno appointment onek khaio. Nono tabuk aswk jora beton rwkha. Kintu kono somoi nini disadvantage thangnani moto khe nini scale komai rwnani omo koronani khe ain rok khaimaya. Erong kono kono ain o tongo. Bo assembly ba parliament ain khai. Omo khaijak tongna hwnwi omo ang je kok samani naimani khlai. Ang je kok sana naimani khlai, je chini je abo land, abo land rokno, chini land to abo Dilip Babu, Dilip Babu kaisa kok sai thangkha, karon bo, boni abo jotoni understanding to agi ang as a law man, ang jeta sana naimani khlai, chini ADC, o je Doctor Mongol saka, ADC is nothing. ADC ni power is very limited, very limited. Oneke mone khaimano, chini onek ADC tongo, chwng onek kisu khaimano, but no, nothing. ADC is very limited power. Bo na budget pass khaimano, bo je budget, oro ADC o je budget khaimano, it is not a budget. Songbidhano swijak oro ADC bo swijak tongo aino Sixth Schedule o. Tripura sorkar, mane state government jokhon budget pass khainai, ADC ni bagwi budget rwnai. O bwswk budget ADC ni bagwi bo ADC bai consult khaimano. O consultation ni bodla ADC o bill pass khai asa asa chwng nang nang hwnwi borok bill ni age, Bidhan Sabha bill ni age borok state government no Tribal Welfare Department rohoro. Tribal Welfare Department ADC ni je bill romani rang obo narwkhe narwkha, narwkhe narwkya. ADC ni bwswk rang manai maya, abo borokni kunu sanani ektiar kwrwi, abo joto state government ni se power. Ei karone bwswk rang, abo jekunu karon kisi din age, o Shillong bai ekta conference wngkha. Sara 10ta ADC rok twiwi, abo jotoni chairman rok twiwi Tripura ni bahaino ang nijebo thangkha, Maharaj nijebo aphuru tongkha. Oro Garo Hills District Council ni je chairman, bo nije ekjon Garo. Bo saka, ang Garo Hills District Council 3 bosor birat beton rwmaya, rang rwya. Ar je mukhyamantri bo to ani bosi, brother in law si hinwi sai tongo, oro boktita rwi tongkha. Kaje state government ni power wngkha pura ADC tabok je system tongmani, abo boni authority. Ei je ain, tabokni ain, obo je bo ain tongna nangnai ma kok ya, obo jodi ADC no jodi empower khainai hwnkhe ain amendment khaina nangnai. Oro Dilip Babu je samani land ni bapare, ang obo ei bapare onek alochona khaikha, boni boktita bo ang waisa khnakha, boni boktita. ABC ni je para 3 o je land ni je power tongmani, allotment sobdo tongo oro, kaisa allotment. Obono twiwi obo Meghalaya ekta borok ain khaikha. Mane, no, oi je, bo je, obo Jaintia Hills District Council ekta ain khaimani, o ain case wngkha oro, tarpor Supreme Court thangkha, borok oro bekha khairokha je ABC o je para 3 o land ni bepar je romani, o land allotment sobdo, that is not the transfer. Allotment ni logo transfer ni power, it is like a plotting, bekha khe plotting. Karon tini TLR LR Act ain obo chini state list ni 18 obo item o tongo je land ni bapari assembly ain khainani khomota, oi transfer. Hingke tamo TLR LR Act 1960 o ain khai tamo saka Tripura rajyo joto jut jaga tongmani, nodi nala ba reserve forest sara joto jaga tongmani, jut jaga sara je tongmani jaga, abo khe joto khas land. Khas land mane state government ni malik. State government si joto khas ni malik. Reserve forest khe to wngya, reserve forest central government control khaio. Ha? Ar jut jaga hingke je je malik borok, borokni authority. Kintu joto tongmani nodi nala umuk tumuk tongmani joto khas jaga, khas jaga mane wngkha bo mane state government ni malik. Ekhene oro jaga go ekhon kok hwnkhe TLR LR Act, ang ono sajak ADC ni jo khas jaga ni malik ADC wngnani kwlai, abo central government nangya. Abo state government no badhyo khaima khe assembly o TLR LR Act amendment khaiwi. Thik ase, joto khas land sorkar malik, buchikha. Bai amendment jodi sakai, ADC bisingo joto khas jaga tongmani, oboni malik ADC wngnai, hin assembly jodi ain pass khai rwkhe, state government jodi naikhlai, badhyo khe state government jodi amendment khai rwkhe, section 11, section 14, oro jaga rwna khlai, oro jaga swijak tongo section 11 o. O section 11 ni je law, any law made by state government, mane assembly will override. Jodi item o bo tongmani khlai. Oro jaga je samani je ADC, whether ADC can make law making the owner of the khas land, making the khas land as the owner of ADC. No, that is not possible. Abo jaga iba bang saka abo eta hai ni mangai no, tabok last ID borok ka, tabok bo ADC o mane borok ekta bill pass khaikha, oro jaga o mane saka ADC ni joto khas land tongmani ADC ni chwng obo rwnai allotment. Are nwng first owner wngradi, malik wngradi, tabo jodi nwng nini jaga no doli rwnani hwnklai, prothom bai nwng malik de. You can, only the owner can transfer. Allotment mane ang nono roi rwkha jaga. Ar obo Meghalaya ni je ADC rok, borok ADC je pahar pahar je tongmani borok, oborok Meghalaya o TLR LR ain kwrwi, borok tamo khaikha, borokni joto community no area rwjak. Kintu oro jaga o nwng thangwi mane borok no khaio, control khaio ADC. Kintu borok no, mono transfer khai ownership rwya. Ownership deya, nwng joto no nwng pahar no nwng taniya koi nwng chasabad khainai hwnklai, aisa nwng bono khaidi, plot khaidi, nwng bono khaidi, bo khaidi. That is, kintu Tripura o to already chini ADC wngnani age already TLR LR ain wngkha, parliament o ain khaikha, aphuru Tripura o chini assembly kwrwi. 60 te jokhon ain hoi TLR LR, it is passed by parliament. Parliament aphuru tamni khai, karon Tripura rajyo aphuru purnango rajyo ya, borok ain khainani khomota kwrwi. Jekhene jekhene ain khainani khomota kwrwi, abo parliament khai. As a assembly ni torof theke. Pore amendment rok khe joto Tripura ni thango. Tale ei je byaparta, eta ekta misunderstanding ase. Ekta misunderstanding. Khas malik no transfer khaimiya, aiba, bono reserve forest no transfer khaimiya, kintu 2006 o ekta ain wngkha, oi je chini Forest Right Act, Parliament ain khaikha. Oro sakha tamo, abono tei koto onek dorbar wngjak, obo bada rwjak onek, karon police obo wngnai, environment nosto wngnai, wngnai, onek omo Department of Environment bada rwjak, kintu onek alochona talochona khaimani Madhya Pradesh o aphuru abo oro ni je Madhya Pradesh ni je abo tongnai Sam Sharma, bo onek abono twi research khaijak, ang bai bo kok wngkha aphuru. 2006 o ain wngkha. Ain wngwi tamo sakha, tribal rok sobsomoi nijera no borok rokha khaio. Borok bolongno, buphangno hwnwi je mwtai hwnwi se puja khai, borok bolong dongso khaiya, kaje reserve forest no borokno ownership rwya phano borokno chasabad khainani odhikar hwnwi kuno osubida kwrwi. Tabukni je tabuk bo Forest Act mote je chwng tabuk chini borokni onek upokar wngkha, karon obo je je jaga chwng forest reserve, protected reserve ba reserve forest o je chwng je dokhol khai tongmani, o jagano chwng tabuk government oro ain bai rwjak tongo, borok borokno romano. Borokno romano, mane 25 kani, umuk kani, jodur ei romano borok romano. Abono, kintu abono nwng phalmaya, transfer khaimaya, nwng thwi thangkhe nini bwsarok abono chasabad khaimanai. But you cannot alienate. Nwng alienate khainani odhikar kwrwi. Nwng abono chasabad khaimani, rubber bagan khaimani. Ekta somoi abono bo bul manwngkha, oro jagao rubber khaimaya. Karon rubber abo forest, o rubber no, o forest definition o twlangwi o khaijak. Non forest ki forest, abono twi wngkha. Ses porjonto central government theke abo ekta borok notification kha na, omo khaimano. Tarpore tang rubber bagan khaisini borok ta onek ekta jaga sokha. Je kok ang sana naimani khlai, ei jodi omono tabok romdi, abo, ei je, abo oneke samano, tamo oboni state government ni jekuno ai tamo ADC chalo wngnai. Abo chini Sixth Schedule no poriskar 12AA o swijak tongo. Sixth Schedule ni 12, para 12AA ni para 2 o poriskar swijak. Bidhan Sabha o chini to ain khainani tinta tongo. Ekta khe Union List Parliament khaio, hwnkhe State List khe Bidhan Sabha rok ain khaio, ar Concurrent List khe Parliament khaio. Ar Parliament ko ain khaikhe khe Assembly bo khaimano. Ar jodi Assembly Parliament ain khaikhe, it will prevail. It is a system. Obo jagao oro tamo swikha, chini 12A ni 1 number A o tamo tong, ADC je je subject o ain khaimano, o ain no jodi Bidhan Sabha ain khaikhlai, obo sarasori ADC chalu wngya. Unless it is accepted by ADC. Jemon saka, jemon chini liquor, alcohol, oborokno jodi abo khaina hwnkhlai, Bidhan Sabha ain khaiphano, abo sarasori ADC chalu khaimaya. Unless accepted, adopted by ADC. Kintu romdi nini onnanno ain, je borok romdi oi je land ni ain, ba oi oboni je service condition ni ain, ba jeta jeta abo khaimani, obo jodi Bidhan Sabha ain khaina hwnkhlai, obo automatic chalu wngnai jodi governor obo khaiya hwnkhe. Oro tamo swijak tong. Abono asole eita jinis ni oneke bhul dharona tongmano. Abo oneke, I am not giving power to ADC. For that amendment is necessary. Abo jeta sananai, ADC ai power manani nangnai, empower khainani nangnai. Oro tamo nai 12A o tamo tong, A, B O, the governor by public notification direct that any act of the legislature of the state of Tripura to which the provision of clause A, mane clause A o hwnkhe tamo ADC ni power ain khainani khomota tongo. Kintu to which the provision of clause A of this paragraph do not apply, shall apply to that district or such region or any part thereof, subject to such exception modification as discretion. Ei oboni boktobyo tamba. Jodi tabok romdi tabok amendment khaiya phano TLR LR Act, TLR LR Act no bondo khairwmano, ADC o chalu wngya. Tamo government by notification ma sanai, tale government, governor ma sanai je this TLR LR Act will not apply to ADC. Othoba je ain, this law shall apply to ADC, bo jodi khaijakya hwnklai, it shall apply automatically. Automatically apply wngnai. Ei omono porei se thik moto oneke busiya. Obo khe A o tamo tamba, no act of the legislature of the state of Tripura in respect of the matters specified in para 3 of the schedule as matters with respect to which a district council or regional council may make rules. A o hwnkhe jeta ADC ain khainani khomota tongo, obono jodi parliament, chini assembly ain khaina hwnkhe abo automatic ADC chalu wngya. Ar B o khe tamo jeta A o ya, A o hwnkhe ADC ni power. ADC ni je power kwrwi, Bono jodi assembly ain khaina hwnkhai, obo it shall apply automatically. Othoba governor by notification samana it shall not apply or will apply with modification. Ei governor ain khai phano, kintu governor tamo khe ba? Governor mani hocche chini oro para 20BB o poriskar sajak, 20BB o. Governor will not do anything without the, mane, approval of the Council of Ministers. Governor will not do anything. Oneke mone khai, "Are, governor si power, governor wrong khe wngthanai." No. Governor will not, cannot do anything. Chini Sixth Schedule no tongo. Among not only that, 16, total overall, even central government, minister rok tamo khaiba, minister rok, mane abo minister joto kaaj wngmani in the name of president, Government of India hwnkhe, oro hwnkhe in the name of governor. All actions of the state will be transacted in the name of the governor. Bo rule by rule khairwnai. Ei to baparta. Kintu governor ja khaimani, je kisu khaimani governor, Council of Minister ni advice khaiya. Ei je jaga no, amono it is, there may be some, mane, misunderstanding. Abo jodi o ain bai, ADC je tongmani ain bai, jodi ADC haino automatic jomini odhikar ma hwnkhe bo I will be the happiest. Ang sobse khusi wngmung. Jodi ADC o jodi erokom ain tongkhlai, TLRRL jokhon government khai tongthung, ADC ni khasni malik ADC, hakhe jodi khaimala hwnkhlai ang tabukno khusi wngmung. Ang omo tamo saba, omo tamo ain kwrwi, tar mane etake dorkar hole pore amendment er bebosta korte hobe. Oneke tamo sa ADC o direct funding khai nangnai, central government theke. But law says, constitution says, Article 266, 268 says, central government ni budget khai jeta Consolidated Fund of India. But Tripura sorkar ni je amoni Consolidated Fund of the state. Je budget pass khai je oro jaga rang dajakmani. Abo it cannot go to any authority except state. Mane state definition bisingo phaina nangnai. Central government ni rang jodi direct rwnani hwnkhlai, it should come within the definition of state. Ebong abono naiwi samano Article 275 was part of, ang puro itihas sana nangliya tabuk. Tripura rajyo o chakri bakri o reservation agi khe bai executive order wngjak, 91 theke act, 92 theke rules alongwi tongmani. Reservation ni itihas o sudhu Tripura bole ya, sara Bharat borsho no reservation, to reservation mane tamba, jara agi o sikha dikha tola kwlai tongkha, school college o thangmaliya, porimaliya, rang puisa kwrwi, borokni bang protection ni bang reservation is like a net. It is like a net in the pond. Omo pukhri o a kotor rok chabainai hi, a kotor no a tongmani mangwi jal romani se. Abo ain, protection. Abo rojak, abo songbidhan mote chwng man tongo. Chini jonosongkha hwnkhe 31% manai. Kintu 31% man maya, ei ground, sei ground case tabok tamo wngkha. Oro Guwahati High Court ni full bench ekta judgment rwi kwlangkha 9 April 2015 o. Tamo khaikha, chini oro ain khaijak tongo je unreserved post mane tamba, it is for all. Unreserved mane for all, all senior, any senior, any meritorious. Boroni bagwi open category, merit category. Bo tamo saka, chini rule 9 no bo sai saka, oro je tongmani, je kono roni fill up khaida hwnkhai, prothome merit naiwi, oro merit o jodi ST o phaikhe, borok general hisabe thangnai. ST jodi feeder post o senior wng tongkha hwnkhai, hoito bo 1 number wng tongkha tabok ST. Ta vacancy wng tongkha UR. Bo prothom, bo to ST phano bo to 1 number o ble. He will come as a UR category, unreserved category. Roya. Judgment khe tamo rokha. Jodi bo kuno somoi ST ni category ni subida nana hwnkhlai bo kuno somoi tei UR category manliya, bo jeswk phano ACR kaham wngthung, bo jeswk phano minister wngthung, bo se kaham wngthung maya. Bo sudu obo se mannai. Aboni birudde government aphuru SLP Supreme Court o khaikha, ang law secretary tongo. Stay khai rwkha. Stay khaimani pore chwng notification rwgwi, thik ase, subject to final decision, ST SC reservation onusare cholinai hinwi rwkha. Abono bo case khai borok stay khai rwkha. Ate promotion wngya to last o tamo khaikha, tamo ad hoc promotion policy khai tamo khaikha. Ad hoc emon ekta khaikha, nirok tabok nirok retire phano nirok bwsa bwtwi rok chakri khaimano. Ki maratmok ekta abo khaikha. Tamo khaikha? Ki obostha? Nwng puila o ST jara tongnai kormochari rokno promotion rwnai, borokno naigre di, borok kuno somoi ST hisabe hakha. Bono di ST hisabe koijon hakha. Joto jon kuno somoyo LD phro ba LD theke UD phro ba UD ni theke head clerk ba phro kuno somoi ST quota de nakha. Jodi nang hwnkhlai, bo jeswk ek number pha tongthung, ta promotion manani list o bono UR o rohormaya. Bono UR rohormaya, ino tabok oro UR kwrwi hwnkhlai. O je tabok ek number ST tongnai, boni se 3 bosor pore, oi LD o hanai phano, 3 bosor pore TCS grade 2 o hanai phano, 3 bosor, 5 bosor pore, o medical grade 5 o hanai phano, bono twi phai si, boni saka UR post no, bono to UR ya, to UR no twi phai, tola no twi phai. Mane as if UR ni si reservation wngsi. Reservation for only ST SC, not for UR. UR mane to sabai ni bagwi. Romwi tini bondo khai rakha reservation. Hingke ang to UR hisabe tongnai, ST kwrwi phano UR to tongnai ble. Reservation bondo khai phasi ang UR hisabe ek number. I should be given that promotion. Na, abo khaikha, obono tabok jeta High Court romano chwng appeal khaijak, state government tamo khaikha, thik ase, ad hoc rwnai, tribal no khe tamo, oro tribal seat kwrwi khe tamo khainai, jese bo tongthung, nwng saka tongphano, tak nini yo maliya ble nwng, bo nini UR post maliya hwnkhe, bono khe tamo khainai, supernumerary post khai rwdi ad hoc. Supernumerary mane tamo, it is outside the cadre. Je kono service o cadre tongo, ex cadre tongo. Hwnkhe nwng next promotion ma phro, ba nwng oboni phro khe, nwng oro kwrwi kha. Nwng je ex cadre ma langkha, ex cadre has no right to move in the compartment, cadre compartment o. Ebosta. Tarpore ad hoc rokha, subject to rokha, jotono tribal rok tamo khaikha, UR rok joto khe rodi, tribal rok je tribal rok senior, maliya, kwrwi, bono roi rodi, tobe o supernumerary post case khai rodi, robai kha, tabok khe ad hoc tisakha, ad hoc tisakha ble, hingke tabok je ad hoc tisa rwjaknai rok tabok supernumerary post o regular promotion mankha, chini borok to hai khusi wng tongmaio. Next promotion phaiphra khe, you are not promoted against the cadre post. You are promoted, appointed under supernumerary post, created under supernumerary post. Gelo? Tabok khe kaisa borok case khaikha, je supernumerary post no cancel khainai hwnwi UR category rok Supreme Court case khaikha, tabok obo 21 tarikh hearing nai. Abo tei onek obo khe ST, SC officer rok akorok seminar rok salaikha, ta rang puisa joma bai mano, tei je kaba ma khainai haya khe, karon ei je ad hoc yakagwi je regular khai rokha thik no, kintu oi je tongmani je UR no, mane UR ni against o ST rok quota ma khe kono somoi maya, obo to tong. Kaje o dino ang montri ni bwskango boktita phro. Montri tinjon tong aphro. Sudhangshu Das, khe tamo Kishore Barman ar Animesh Debbarma. Animesh Debbarma thik tong, bo boktita rokha, borok kaham khe rwi mano. Hingke borokni bwskang saka, ari, nirok to cabinet o jokhon decision naphro, thik ase, ad hoc tisakha. Kintu ad hoc tisadi, kintu as per ST SC Act, hingke si wngkha mungkha subject to final decision. Hingke chini borok je mathe mathe ma tongo, jeta agi khaijakmani hai, jeta borok case khai borok stay khai rokha. This is there. Kaje, chwng je ang je prothom je kok sa chwng je, chwng ain sara, o doya maya khe riya. Ain tong si chwng manya. Hai ake hai, hai ake hai, case khai, obo khai, ulta pulta khe nono roya. Hani bagwino, Jodi ain kwrwi khlai, ain bai khamaya hwnkhlai, kucha mas no bo bai thapla bai romya hwnkhe, thapla bai romya, kucha mas tikiri romya. Chwng tamni se rwngya siya ain rok. Court kachari o koto rokom, koto rokom khe case khai, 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 khai. Tabok tei koto rokom tak baireni borok rok to kaham khe Supreme Court o case khai se tabok chwng tigwi tongo. Promotion maya, seniority maya, koto case wngkha. Tabok tei kaisa, tabok wanjwi bisingo eba tongo, o dino town hall ekta seminar wngkha, ang nije thangkha, oro jagao. Borok tamo sa, tabok joto reservation wngmani romani government ni, এটা তো সব tribal এর মধ্যে যারা doctor, engineer, যারা ভালো ভালো, তারা ছেলে মেয়েরা পাইতেছে। ওই গন্ডাছড়া, ওই অমুক, যারা পিছিয়ে আছে ট্রাইবেল, যাদের জন্য হওয়ার কথা, তারা তো পায় না। কাজে রিজার্ভেশনই বন্ধ করা দরকার। Oro se somoi jang bai. Oro se somoi jang bai. Othoba tribal bisingo bak bak khai rwdi. Jara o creamy layer concept, tei jara doctor ni bwsarok, tei reservation maliya, officer ni bisingo bebsa khainai ni aswk income ni bisi jara maliya, tei maliya, ahai sing sing ble. Ahai ang tribal bisingo divided. Tribal bisingo to sob dik diya divided. Dhormo dik diya divided so. Ha? Dhormo dik diya, party diya divided. Script no twi divided. Joto twi tongo. Tabok ei je chini mukhyamantri je sai tongkha, mane, Roman script kuno motei romaya, abo wngkha hwnkhe, abo ain kwrwi, Eighth Schedule o phaiya. Bono sabo saka. Bo Songbidan ni 343 theke 45, 46 pori gani bo. Kuno ain kwrwi. Borok tongba, borok sijak tongba, je omo Roman script no nana hwnkhlai, je Eighth Schedule no ronani bada tongwi borok saba, who told him? Songbidan bo jaga tong. Abo bo othoba commission wngkha, oro jaga commission wngkha, ain wngnani kok, ain o kuno jaga kwrwi, ang joto consult khai naikha. Abo borok oro kaisa sijak tongo. 343 ni sub clause 1 o khe Bharatborsho ni official language wngkha Hindi. O Hindi Devanagari okhor bai wngnai. Aswk sijak tongo. Tei Hindi si Devanagari bai okhor wngnai sijak ble. Oro to tei onno regional bhasha to Devanagari bai wngnai sijak ble. Borok ta Devanagari okhor bai, Devanagari koijon bisi 99%. 99% chini tribal rok Devanagari okhor bai pore maya. Ang English pore maya. Sanskrit ba Hindi jeta simani o okhor ta siniya. Chini borok Bangla busigo, Ingraji busigo. Bangla busigo, ekta somoy to Ingraji kom wngwi no Bangla, oi somoy to tabok ei din to nai tabok. Ar oi somoy Bangla ni ebong jokhon hoyto 40, 45 bochor age khub obo tongmani, tabok o situation kwrwi kha tabok. Tabok sikha dikha barai thangkha, tabok to Roman script bai wngna hwnkhe tabok kuno bada wngnani karon kwrwi. Abo o jaga tabok government se bai bada wngwi tongkha. Abo script ronani khomota central government ni daityo ya, omo state government si.